Sagudayan nga ro ti surat ni Angge. Dear Cousin. Sakbay man nga irugim ket kablaawam kanuman ni Nonet Lacar Burigsay, kabsat ni Leo Vidagio, ni Kastapekin Cesa Pablo Baclig, ni Engineer Betting Labra Barut, Madama kano agman mansyon, agpampamansyon, kung nag-arami ti mansyon ni Jiganagan. Hello pa kini Erlinda Elaido from Spain, Elvira Gimpayan, iti Quirino Province. Ken, thank you for sharing, Mami Rosita Ibuska. Nulabsak ti agsao, ket siyak ti na magbaliw ti turong ti biyag ni Boying nga asawak. Ta idi saan kami pa'y nga nagkarelasyon ket bisyo na amin nga bisyo. Deti ABS nga kunada, arak, babae, sugal, ken sigarilyo, depende JS, sigarilyo, sugal. Kasta idi ni Boying. Dua dalaking nga agkabsat, ada sa Jay Hawaii dagiti naganak kadakwada. Ang ni Boying tinabati diti Pilipinas, gapungarod ti kinaloko na. Ngem dita nagdaton kanyak, imbaga keng kwa nga agbaliw pa'y nga umunasak bay nga aklunek. Tadyak met pagpangpangas kasin yung ado ti mangibaga nga pintasak. Ado dagiti agar-arim kanyak idi. Ang emdeti ko nadan nga di mo maisuro ti pusom no isukit agpitik para iti maysa nga lalaki, para iti maysa nga tao. Tadyak man mo ta, nakadudag iti mas kumanga pilyek ngem iti kaske ni Boying nga loko-loko, nabisyo. Anya karon ti maramita ket kadagupan dagiti nagharam kanya ket isunat nakariknahak ti naidumdum mga ragsak. Tunggal agsarita kami, mapagkatawa na, mapaisem na. E dinto nga dito duma, awan bisyo na, ada natalgad nga trabaho da. Angin kasla sa bali, kasla awan kadakwada ti sapsapulek. Dati ko nadan nga, kasla awan ti spice na. No dati matinuunay, dati sobrang nga kinatino nga lalaki. Ti maasawam, kasla boring. Ni ket di Boyingen ti nagpitikan ti pusok kasin. Tiket pagyamana kasin yung idita imbagak nga agbaliw nga umuna kinikaten na dagiti bisyo na sakbay nga aklunek inaramid naman. Sipod met idin ket singpet na metten ti amin na singpet. Iso nga inaklon ko. Angem naikat na nga agpaiso ti arak. Babae, dati nga chickboy ka no. Tauri dagar arim kanya kadagayem sa baling arbon na. Angem pinakawan ko. Aglalo ito idita na isardeng na ti agsugal. Dati la sigarilyo ti sana nga na isardeng. Aging nga nagasawa kami ken naaddaang kami ti duwa nga anak. Ket ti amo gidi kasin yung ket agtultulo yen dayta nga kinasingpet na. Ngem nagbiddutak. Ket dayto iti agda mga problema kita. Ket kastoy man nga rod arugyak ti amin kasin yung. Iti da may isang aldaw sumangpeta kiti balay manipod iti trabaho. Simabat kanyak ti kabagyan mi nga inalami nga kadkadwami ni Chang Ami. Simabat ket dagos na nga imbakaam mo nga adot tao iti likod ti balay mi. Ha? Chang? Api ko mga adot tao iti likod tayo. Kadwada lakit din ni Boying nakagarahay met ti jeep na, Chang. Iti saan ka din nga intawag ken ka ni Boying, angge, anak? Ala ni Chang, damagi kumapeng nga no amok.
Ay, anya ti amok, amang ano in-text na king ka. Angin mo di mo pa kinita ta cellphone mo. Tabisi kang karot itay ti opisina. Awan, saan ka nagte-text sa kanyak ni Boying? Jack pa kinita ti cellphone ko. Oh, kadi karot ubing tiyang. Adadamad di talikod ay na, kasta unit ti ragsak dagiti anak yo. Idi ta, ado ti impasarabo ni Lolo da. Ni Lolo da? Ti katugangat? Saan? Asin nung karod? Ni Uncle kano ni Buying, nagkapumadla di Hawaii. Hawaiano? Uncle ni Buying? Ang masino tiyang? Johnny kano tinagan na. Ha? Ay ni Uncle Johnny? Ada ni Uncle Johnny? Awan. Apin nga di yung baga nga dagos kanyak tiyang. Alas sige rod, madamdaman ton ngagsukatak. Inak di talikod. Takayat ko nga makita ni Uncle Johnny. Uncle. Oy, sigaw kayo mangge. Kumusta, Uncle? Oy, beso-beso lamang karon. Angge, kaanakan. Ay, sige, Uncle. Imbag man ta nakabakasyon kayo. Umayak karon mga asawan. No saan na kako mga asawa ni Buhay nga kaanak ka sika ko mati asawa. Ala ni Uncle. Ipakat na latat kinabulero na. No naglapsat kan tumod nga man. No anya tila nga mi di nagkasar kayo iti kaanak ka. Iso ti naudi nga pa nakakita kasta pa ila tila nga mita. Nagswerte ti kaanak ka talaga. Ni Uncle Wood. Isubot lagayam nga nasingpet ni Buhay ngayon kapuking ka. Di nga rod agsingsingpet no kasking ka ti kalapsat ti asawa na. Padasin na ti mangalay ti kasukat ko, Uncle. Saan ton nga makasapol iti kaskanyak? Saan ka di? Ken nagsingsingpet at siyempre. Amuna ngamin nga talawak. Imbaga king kwa nang isubli na digiti bisyo na. No itultuloy na't mading aramid na kinaluko na. Ket panawak isuna. Ureno si kakasar kami, Uncle. Ay, dadag boy. Nangig ko di saritaan nyo. Nyakat nilab ko na ya. Nabayagin na nasing petak. Agpeso, Uncle. Nabayagin na nasing petak kon. Lab ko. Agpaiso ti ko na itay ni Uncle nga umay agsapol ti may kadwa nga asawain na. Taapay met, Uncle. Kit di met ada asawa yo. Ay, nagdiborsyo kami kini Antiyo. Bakitan? Kiti sapsapulik kat ubing. Ubing ko ma. Wala ti amo mangge. Ay, kumita tayo, Uncle. Ado dita. Madamag dalang agsapsapul ka, iso dapat kidya natin masidegking ka, Uncle. Ang maguri kayo. Agkiinom kay ti arak. Arak man ti sang sangwen yon. Ay, awan ti pagdanagam lab ko. Sumango ang kadakwadang ng jak to sumimsim ti arak. Dito'y tinapilik nga imayan, Angge. Ang hindi ka madanagan, saan kumot nga isungsong ti asawam. Nagisang pitak pa iti naparti ka kaldeng. Kad iso ti malutluto nga para pulutan. Kisa nga ilyan dagbas sila, Angge. Ure no sa nga uminom ti asawa, adamod na iti karubayo dito, kapag yan yo. No problem, Uncle. Basta si ka. Ang imtilay pakpakasik ko, Uncle, di yun ay kaka-adwen ti uminom. Ken di mo pulos pa inumin ti kaanakam, Uncle, pang-asim. Ay, awan ti pagdanagam. Awan danag bakit, love ko. Sa anak nga uminom iti arak. Promise. Nagmayatan. Angge. $500 ti impapet-pet na king ka? Wenchang. Ada painted na kadagiti duwang anak mi atig $100 da. Malaksid kadagiti ay ayam kin arwaten da. Adapi arwaten ni Boying ken dagiti adu nga delatas chocolates ken da dumapay. Ay, nagarbo nga pasarabo anya. Dati-dati nga kasta ni Uncle Janin Chang. Iso ti kang runaan nga naggastos hindi nagkasar kami ken ni Boying. Kasta aya. Kinapudno na ket nulabsak ti agsao ni Uncle Johnny tinang paadal kanya kiti kolehyo. Ay, itaman pa ilangan na amuak na ita. Aman Chang. Ni ko mabuing idi ti kayad na nga pagbasaen. Iso ko mati mangituloy ti panagbasa na ang deta. Saan naman nga mayulo ti agadal ta gapong orti kinaluko na. Ket gapu ta adda idin may kadwa nga asawa ni mama ni Boying. Ket adu met ti anak na.
O, marigatan da nga agpawit. Iso nga ni Uncle Johnny tinang ituloy nga ng pabasa kanyak. Dakkel nga rod ati utang mo nga na imbaganakam king kwa na anak ko. Wen at siyang, nasayaat ni Uncle Johnny. Ang imjak tulaan mo no agbalyo ito inton makaasawa. Ket umay ka no mga asawa ket, ta nagdiborsyo da iti asawa na. Ay, kasta gaya man niya. Ay, akit siya ang di nagnatakayat. Balasang akmait. Balasang ak. Tiyang, balasang akmot pay laeng. Agkasadar kamin samot kini Johnny. Baring numakurso na da anak ni Johnny ta alahay anak sa Jahaway. Ay, ireto nagman, angge. Ni Tiyang mat, ubing ti sapsapulen na Tiyang. Saan nga kasking ka nga kasadar na? Nagsasang nga rod da Uncle Johnny. Kasama ten kadigiti manginom nga kakabagyan mi nga karuba mi. Si Mangumet ti asawa nga ni Boying pulos nga di simimsim iti arak kasinyo. Makipulutan, makinistorya. Numanen si Putak. At medyo adalatamot panagduadwa ka lalo ke imported te arak ngayon sangpet ni Uncle Johnny. Dati ada swing na may tumba-tumba nga nagdakkel nga Black Label. Black Label. Di pagsayatan na kasin kita. Talaga nga saan nga si Mimsim iti arak ni Boying. Ang medyo rumabiin. Sang kakitak ida, sang kasiim ko ida, no di da pa naglipas, di da pa insardeng. Ang numanen maibus, adan to man iruwar ni Uncle Johnny nga araken. Aging nga imay ni Uncle, iti uneg ti balay. Inasidgan na. Angge, ay Uncle, rumwar kami. Ipakadaking ka ni Buying. Ang apepe lang namin nga rumor kay Uncle. No arak at adumot pa ti diyo na inom Kat adun samot ti karga ti lugan nyo. Adu pa ti pulutan dito Ay, no kanya ti awan dito Kat isu ti income sa pulain. Anya ko mati awan dito Uncle. Ada inumin nyo. Ada arak yo. Ada pulutan nyo. Ada sigarilyo yo. Kaya adamot pa mabali nga paggatangan dito Uncle. Adamot 7-Eleven. Ay, awan mo't babae dito Babae? Manin Uncle? Kastaman tinaramid yung idi, ay, siyang ka makataga rin Uri ta diborsyado akbatin. Nagdiborsyo kami ni ti asawak. No, idi akit si asawa akit sa bali ita Anya ti kahit yung asawa ng Uncle? Saan nga pa nagbabae nukwa na? Tawag mo't asawa kon. Ngimnaskan ka din nga sumurot pa ni Boying? Adamit ni kumpadre Elmer nga kadwayo Uncle. Di nga rod Boying ti kahit ko mga kadwa. Alam ko. Isungarod nga dito San Nicolas tinapili ni Uncle nga pagbakasyonan na taadaak. Narigat mo't baybayak ni Uncle. Narigat mo't no paayik, no agkid daw. Ay, saan na ba Boying? No saan na ka nga palubusan ti asawa? Okay lang Damot ni Elmer. Kayak ba't ori sisyak laing? Ala ni Uncle. Agpauyo kan samit Uncle. Sana agpapauyo. Baawatan ka mat kid di Uncle. Ala sige nga ro din Uncle. Anya. Palubusak ti asawak. Ngim saan nyo kung mga papainumin ti arak Kasi no nakainom isunan baka malipatan na ti karina kanya. Baka no sumaruno. Makainom ti arak. Sa balin tong ambisyon ti masurutan nan. Baka agsubli di ti bisyo na. Awan ti pagdanaga ba? Mamati agbot nga pudno ti panagkarini Buying king ka. Pudno mo ti panagbalbaliw na. Unang kang runaan ti amin ang kelket no kastang ingkag babae. Amok lakit di ti papanan nyo. Amok nga mapang kay iti beer house. Ayan di ti babae nga babaybayadan. Kasti ko na agpakuyog kaklaing mert angge. Ken ako di pagdarakam tawam mo ti dakes na tas sa anak mo nga si asawan. Ang yung Uncle, numan mapangkay sa jay, digiti ayan digiti babae,
Di lang mabalin nga si kalain ti mangi table ken mangirwari ti babae, Uncle. Saan nyo kumiramraman ni Boyingen? Ay, kaya awan ti magdanagam ka dahita. Boyeng, siyak lang di mangirwar, okay lang ka, okay di angge. Ay, areglado, Uncle. Okay lang kanyak, love ko. Api ko mang mangirwara kiti babae, si Kamet. Nagbalbaliwak nga ro din. Amute nga ro. Ala, sige, palubusan ka, agtalay kaking ka. Ala, awan ti pagdanagam, siyak ti makaamog yung kuha na angge. Ay pulong kuking ka. No, adamay di nga ramiden na. Talaga jak kumaidi kayat nga palubusan ti asawa kasi nyong tamok ti ugali na. Ang mabainak lang amin kini Uncle Johnny, takas lag pauyo ti langana edi ta jak palubusan ko ma ti asawak. Mabainak gapu iti utang mi nga naimbaga nakem ken kuana. Ken gapu ta nagkarimet ti asawak. Ket nagtalekak met ken kuana. Pinalubusak nga rod kasi nyong angim saan pulos nga makatal na ti panunot ko. Parbangonin idi sumangpet ti asawak nga jak une nakaturturog ti kapapanunot ko. Siririin ka pa gayam. Uwi natin, jak mat makaturog. Apoy ko mga di ako maturog. Kat siyempre, pampanunutin ka. Anyat orasin, parbangonin. Kasladi ka na sanay kini Uncle Johnny. Amumbet nga tunggal agbakasyo di suna nga agawis sa kastigit. Talaga nga umabot kami ti kastig nga oras. Uwi nangim, siyempre, amok tinagapuan nyo. Awan ti pagdanagam. Ang uteng ka man? Nabanglo ka nga dimteng Talaga ka di nga saan ka nga iminom, love ko? Agat ara ka kumapayla ita ano iminumak, love ko. Kit anya nga rodlatat inububram. Kit gwinardyaak ida Nangruna kini Uncle. Ida? Wen. Ay, kasla mo ladi maamo ni Uncle. Kit nangirwar ti babae na ta mailiw ka no. Iso nga gwinardyaak ida, intray ba kita? Gwinardyaan? Inururay ko nga malpas da. EJ motel nga nag-check-inan da. Siya nga rin pa naka-bodyguard da. Kit uray siya, kit inururay kami. Love ko. Taapay mo. Siya nga rin makaturog. Di agtal na ti panunot ko. Hingga nga di ka mapasangpet. Kit adda akon ni. Maturog ta nga rin din. Naapay. Mailiwak. Ha? Mailiwak. Di ka di umapal kin uncle mo? Anya? Di ka di umapal kin uncle mo? O napan nagpapa si Timotel? Kit di ka lang umapalin? Ha? Huy. Makaturog ka din. Kasano? Di kamet iminom iti arak. Sigurado nga kabailam. Kit siya, medyo na-iridip ko met basit itay. Di ka di mailiw? Saan man mailiw ka? Sigurado ka? Saan ka pa makaturog? Saan mailiwak nga rod? Aglalokit na banglukan eh. Apay nga nagbanglukan, di ka nagsigarilyo? Ha? Saan man? Nagsigarilyo ka? Kasla saan ko unay maangot sigarilyo? Ha? Alay, may kakarod din. Tarog yan tan, tamaturog tanton. Mailiwak ka talaga. Love ko. Uray siya, love ko. Mailiwak mitking ka. Guli ka. Aba. Kas nasabsabali ti angot mo. Di kamit nagdigos itay. Rimor kayo. Angin kas lalabang luka. Itatay ka pala sumangsango kadakwada itay giinom tangin. Apay ang angutin na. Nakabangbang luka. Agat sabon ka. Ha? Agat sabon ba? Kadati pa lang para sabon tita. Digos ka. Saan? Nagpe-peso. Ang utik man. Apay, ibabang ta short ko. Ang utik man. Dati ko. Apay na banglo dati ko. Ha? Agat sabon. Sigurado nga. Itay manipod at ginom kayo. Imisbukam. Ito. Pros maangot ko nga. Naangseg. Ha?
Kita, sa anak ba't unang yung misbo, wag-wagot ka mata nalaing ng misbo, love ko. Boying, agpudno ka kanyak. Ha? Api nga na bang luka? Nagdigos ka di? Api nga nagdigos ka, nagdigusam. Kwa. Itatay kami nalpas daan agpudno ka. Baka si Tweety ka, saan? Aguri ka ngamin ilawlawag ko ngamin, jak malagip kay bagaking ka. Sakba, api nga agat at tail ka. Kinigtot nakmot kami, binigla nakmot kami ng love ko. Anya nga binigla? Api nga nakadigos ka, nagdigusam. Api nga nabangbanglo ka, agat sabon ka pa ilang. Angutin naman. Awan ti maangot kong isbo. Kasi nga ron ilawlawag ko ngamin apay. Pati si kakadi nag-check-in ta, nagdigos ka iti nag-check-inam nga silid. Saan? Kasano nga rod? Nagdigusam. Kit ginarjam lang ida ko nam in-drive am ida, da Uncle Johnny. Kasano nga rod nga nakadigos ka? Itatay nalpas da Uncle Johnny, matitichan ko. Anya? Matitichan ko. Nagsakit ti chan ko. Makatakya kita. Di sakbay ka mga nagawid. Di nakaruwar da Uncle Johnny. Kaya di babae nga in ruwar na. Anya, api ka kasla marigatan ka nga, explain. Aguri ka ngamin, Siyempre, napuyatan na. Napuyatan. Di nakaruwardan, mabit lang uncle ko napanagsimrak iti anata na parang nag-CR. Nag-CR. Agat taki ka kuma. Agari ka kami na. Na parang nag-CR. Gatatan. Kababain mo't kin Uncle Johnny nga. Baka maangot na kunak. Siyempre, kimpat yan ti bagik. Yan ti badog. Anya? Dinalapasan ka nag-CR. Yan tangay kit adamot ti sabon. Nga adjay banyo nagdardarasa ka nagdigusin sa damot tuwalya nga saan nga nausar iso nga nagdigusak agat iso nga nabanglo agat sa bunak ako nam tilada ka aray ko api kasi pati agsitsuitig ka lakit di aminem nagbabae ka na saan ka nagbabae urid na makim kin Angel urid na makim to kin Angel Johnny. Wala nagtulag kayo. Saan? Anya, nilab ko. Ati man. Nagsiarak lang. Nagdigo sa takababayin kinang Johnny. Langan pa. Siyempre naka-aircon ti kutsena. Maangot na. Sigurado ka? Saan ka nagbabae? Saan? Apo, unay mo tinlab ko. Api ko mga babae. Nabayag ka nagbaliwa ko. Wala nga. No sinugsugan na ka ng Kelmon. Sakit libre. Bakit no nangala ka, nairuar kami ti babae, saan ko lang arutin, makatiman, nag-cute ka, nagselselos ka. Sure ka? Saan ka nga nagbabae? Saan ko nakmut ka? Sa may isa, uremang kidi nang iruara, kapay, panagbabae ko maday dyan. Ano ti pagbagam? Kunada kami, no kano, alat na kanan. Sa lam ako na nga agbabae, sala ko lang nga babaero, no, rumaman ti sa bali, agayat ti sa bali nga babae. Anya, ang imno rumaman laeng, saan nga considered babaero di dyan? Kaslang nga lang. Anya ti bagbagam? Ari ko nagsakit, apikudil ka. Tila bagbagam. Kudori man kindi sa amo nga, ayatin ta babae no ginaraw mo, nga ada asawam, panagbabae lata. Consider lang nga cheating dahi dyan. Kakasta ka di. Sa bali namin ti isuro da kanya. Mukha no agayat kat sa bali. Iso di dyan ti pa nagbabae. Anya, ari ko. Mga ti magugunak lang. Joke lang. Awan ti babae. Mga ti man. Tilhadang ibagbaga ni Boying kasinyong nga Jack Pulos kanunungan. Jack Pulos umanamo ti kunana nga sa kanulang considered nga pananglipot no ti asawam ket agayat iti sa bali. Ngano kano rumaman laeng ket saan kano nga considered nga pananglipot. Anya ti makunayo. Kaslay mindset na tay laeng.
Naawan iti mood ko iti dayta nga parbangon kasinyong no pa'y naglipas matlaeng. Tayo dita siguro akat nabitin ni Boying. Apay. Awan ti mood ko, njak kayatin. Tumaminsanin. Wala na. Ano dito, nalunog-yorogyan ta, siya aglipas. Saanin? Ureta naglipas ka itayin. Tila day bagbag ka naglipas man. Awan. Pero ni may mindset na kakasta. Saan? Aglipas ako na. Nagpaklip ka. Pinagustuak matla ti asawak kasin yung pinagpaklib nak ket pinakliban nakmet. Ay. Apay nga tano, nagmaymaysan ti bagiyo iti asawam ket uri nagpapauyo ka ket malipatam ti amin. Oo. Napagustuhan metla ti riknak. Napagustuhan metla ti bagi kaday nga parbangon kasin yung nalaing ngayon ni Boying nga mang romansa. Nakapapaot ti panakpak na kanya. Ket no kasta nga mapagustuhan ti riknak ket mapukaw ti amin nga panagduwa-duwa kiti asawa kasin yung aglalo idita halos rinabii nga umay ni Uncle Johnny ngem kaskas di nga jakpulos makita ti asawak nga sumimsim iti arak. Panangipakita na nga napudno ti panagbalbaliw na ti panangikatnan kadigiti bisyo na. Iso nga natalged metlaeng ti riknak uray no kanayon nga kaduwa ni Uncle Johnny nga rumrumwarda iti rabii. Ganiti may sa manen nga rabii kasin yung ay, maudin nga rabii dahito angge. Agpamanila akton, balasan ko. Uncle, intuno sa nga aldaw ti panagsubli ko ni Hawaii. Ay, maudi nga ruden nga rabii nga agpuyat ti asawa ka, Uncle. Ay, wuna. Maudi nga rabii. Adda ka din nasarakan nyo nga babae nga asawain nyo, Uncle? Ay, nukas-kasano lang nga kit. Umay kon ton asawain, into nagbakasyon nakmanain. Ay, adda nga talaga, Uncle? Wen. Oray no, okay metlaeng. Amang ano into nag-asawa kayo, Uncle, kat nairot ton ti imayo kada kami. Ay, saan nga mabalin kanyak ti kasta, anak ko. Ay, jak kaya ti mga asawa iti mangbiyang iti kwarta. Impagpakaunak kada nga babae, dati asawaik. Ganun kayam. Adapay jak na ipasupli nga dolyar ko. Iso nga ibati kong kada kayo, ipaigrim ko king ka. Ha? Uncle? Para ka di kita ubing. Para iti panagbasa da. Kano adag, pagkasapulan nyo, no? Yan, aday yung apot, adag sakit, di adag kautin nyo. Uno, pagpuunan yung negosyo. Diyak lang mo, Uncle, no? No, masangong mitag negosyo ta. Mga opisina akmet. Agpaspasada mit ti jeep ni Boying. Ay, kita, idulin nyo lang ta, kumpormento nga pakausaran nan. Awate mo. Adoon na yung tintedyo kada kami, Uncle. Awatem kit din. Panagyaman ko kada kayo. Lalo kit nakasaysayaat kayo nga ng sangaili kanyak. Paayam mo, Ortigrasya. Alay mo. Thank you nga, Uncle. Nakadado ti utang na yung baga nakin mikingkan. Nawantian yaman na. Kakabagyan tayo. Alakit sapay kumata saan ka nung agbalbaliw, Uncle. Aglalo yung makaasawa kan. Nabayagan nga awan dito'y Pilipinas ni Uncle Johnny. Ang ti makadagas kasin yung nang rugimet idin. Idi taawanin ni Uncle Johnny kit nang rugimet idin nga maladladaw nga agawid ti asawak. Maladaw nga mangi garahe ti ipaspasada nga jeep. Ngano damagik no naggapuan na kit. Ibaga na nga intuloy na kanot nagpasada. Tao mabrut ka no, gapot nabayag nga saan nga nagpasada, sipod idi pandemya, sipod idi lockdown. Kadagito yung manlaengen nga bumawbawi.
Adapay dagiti pasaray adapay dagiti gundaway nga saan nga umyan wenno saan nga agawid iti rabii sumangpet ket parbangonen. Ibaga na nga naperdian, ibaga na nga dadim magasan na si Mango ngem saan nga nakainom iti arak tapos nakaturog. Ada inatendaran na nga birthday iti kadwana wenno barkada na. Saan mat ngay minum iti arak ngem gaputa na bannog na puyatan nakaturog. Banag nga nadlaw ni Tiang nga kadkadwami. Nabayagan nga awan diti Pilipinas ni Uncle yung nga dyan. Api nga kaskas di nga saan. Kasi maladladaw nga agawid diti balay ni Buying ha. Angge anak. Wen nga rod anti. Sabalin ti aramidin ti asawak. Sabalin sama ti nasumok na. Ita ka di pa'y lang nga dumlaw ka. Kung ura idi adda pa'y lang ni Uncle mo nga dyan. Kat sabali man ti surutan ni Buying. Unang DJ Tiangkat maawatag. Maawatag DJ ta adda ni Uncle Johnny nga kuykuyugin na, idadriban na. Yung may itang taawan metin ni Uncle Johnny kat kasta metin nga nagadot pambar na, nulang maladaw, agawid iti parbangon. Iso ti pambar na, nakaturog ka no, itinapanan na nga, nakiatendaran na nga birthday party, when kumporme. Ay, agpaison siya nga. Nga adda babae nan. Anya, Tiang? Saan nga amin inom nga agpaisyo Angin saan nga gapot na saan nga amin inuman kat saan matin nga agbabae. Uno saan nga agbisyo iti sa bali. Day tamot ti panunutek, Tiang. Anya nga ron ti aramidem, anak ko. Masapol nga agrinisot kami, Tiang. Kung arabi ka no ti panagpasada na. Ang nabayag metin nga dinayap apon ti mapaspasadaan na. Takunanang ado ka numatigam ko pa ang kwarta ta. Muna nga ada imbati ni Uncle Johnny nga kwarta kanyak. Iso nga di namat iyapunten dati mapasadaan na. Ipanan na nga tan. Adalakit din sa bali nga sangsangpitan di asawam. Baka adakit babae nga isut pang tidan na ti kwarta na. Saan ko Diyos ko. Iso nga aglalaing ka. Si imam ti asawam, sakbay nga maladaw ti amin anak ko. Si kagayam kumadre. Awan dito ni kumpadre Buying. No awan ni Buying dito kumpadre, sa tinungor ti ayan na. Day tatisaan ko nga amo kumadre. Saan kami ba't nga nagkuyog kita kumpad. Iso nga si kati imayak tadakil ti mamatik nga si kati makatulong kanyak. Ape kami kumadre. Anya ti problema Manipo diti adan ni Uncle Johnny aging ka nga nagsublit sa Hawaii ket saan ka nga si Mina kadakwada saan ka di? Kapilitan Dakil mo tititid kanyak ni Tata Johnny. Agpainom, libret makan. Halos libre amin, santo pala mangipapet-pet iti kwarta. No kasta amom nga rod amin nga napaspasamak saan ka di? Anya ka diti kayat mo nga maamuan kumadre. No awan ni Buying iti balay mi. Kinusaan nga agpaspasada. Awan met iti balay yung. Sa dinungur ti ayan na, kumpad. Sa dino ti sabali nga sangsangpitan na. Pangasim kumpad. Pangasim ko kumpadre. Ibagam ko matipod no. Kumadre. Saan mo kuman nga salakniban pa iti asawa, kumpad? Ti pagyamanak kasinyong ket awan suruk awan kurang na nga imbaga kanyak ni kumpadre Elmer. Idita na i-corner ko talaga pinalutpot ko isuna. Nagsakit. Lakasaksakit, taagpaiso nga saan nga sinublyanan ni Buying, ti arak, sigarilyo, sugal. Ngem sinublyan na, ti bisyo na, nagbabae. Nga idi kanu pay ladamo nga nangirwar ni Uncle Johnny iti babae, ket adda kanumet inruwar na. Adda kanumet kinursonada na nga babae, ubing. Ket iso kanumet ten ti Diya ka mo dagdagasan na sakbay nga agawid iti balay mi.
Isun ti babe ipananan, di mapasadahan na iti jeep. Bakakit isupay ti mangbaybayad, dati kasera ti babae. Bakakit isu ti sangsangpetan na, no isut naggapuan na, no sumangpet iti balay mi ti parbangon. Dinamag ko nga rod kini kumpadre Elmer no sa dinno ti pakasarakak iti babae ti asawa ket anya ka di ti rantam nung maamuam ti ayanda kumadre. Taan niya ti rumbeng iti kas kengkwana kumpadre. No sika kumati nagaramid iti kas iti naramid ni Boying. Anya nga tami tinamnamaim nga aramidin ni kumadre. Kinapudno na kumadre angge. Kadyak pulos kanunungan ti kasi nga naramid ni kumpadre Boying. Kita pingor nga di mo ibagbaga. Pingor nga di mo imbaga kanya, kumpad. No sa alat nga imay nagdamag kengkan. Diyak kumapailaan mo. Gusto nga mabas-basama kiti asawa. Baka walin na, kumadre. Siyakti maipipit kada kayo nga kasawa. No pay kasta, kumpad. Agyaman hagta imbagam kanyang tipudno. Ang tila kayat ko ita nga maamuan kit no sa dinno ti ayan dagiti dua. Asinno sa dinno ti ayan ti babae na. Kumadre. Nalpas na kon nga tinulungan kumpad. Itultuloy mo kuman. Kinawan ti pagdanagam taawan ti rantag nga mapanagiskandalo. Ti kayat ko lang nga maamuan kit no sa dinno ti nangimbalayan no. Sino ti, sa dinno ti kasera ti babae ti asawa ibagam ko makumpad. Ay, anak ko. Ingka ka di ipandagit ang arwatin ti asawam. Kalpasan nga mayampakam. Angge, ingka ka di iti ayan di babae na. Depende tiyang. No jak mauring agawid di nga lalaki. Inak idanon nga mismo dagito yung arwatin na. Ay, anak ko, agpanunot ka kuma itinasayaat. Anya ko matinasayaat nga panunutek tiyang. Tapat sa inyo ka di nga makapanunod agad tinasaya at hindi kasto ngayon naramid dahil nga Boying. Amangan mat no na ipasubo laing anak ko. Naipasubo? Hindi kasto yan nga kinapaot na tiyang. Nabayag nga nagsublin iti Hawaii na Uncle Johnny. Nabayagin nga raramidin na. Sa bagay. Dakkel ti pamatik tiyang. Nga napatpatekin dahil nga babae nga mitida kami nga agiina. Talusaan ko mga napatpatik dahil nga babae. Hindi ko mapailaing nga binaybayan na, hindi ko mapailaing nga insardeng na, hindi awan ni Uncle Janin. Ang imagasin nyo. Nabayagin nga awan ni Uncle Janin, imintultuloy na di amin. Nadyak amo, baka masikog pa yun dahil nga babae. Anak ko, pagsaritaan nyo nga nasaya ati amin. Saan ka ko mga agdardarasodaws? Nakaikideng akong tiyang. Awanin tinaskin pa nga pagsaritaan mi. Iso dahi tati asama mo ni. Si Mang Pwede ni Buyeng. Agsarita kayo. Pagsaritaan nyo nga muna anak ko. Pag-isuunay tiyang. Ipasabat kong kengkuhan na dagito yung arwatin na. Saan kong nga pastreken pa dito yung balay ni Buyeng? Diyos ko ay anak ko. Panunutin nga na saya at titarami di manak ko. Ipagpagapom ka dagiti anak yo. Iso ko matay at pinanunot na tiyang. Dagiti anak mi. Natitangan aramidin na kahit posible nga marakarak ti pamilya mi. Dagiti arwatan. Angge, anya di kayo sa wenda ito'y. Insagana ko nagiti arwatem. Isudan dagito'y. Abi nga nakaimpake nagiti arwatem. Saan kan nga aglibakpay? Saanin ka naskin nga sumarang kay iti balay. Kaapay, anay mo nagiti ang arwatem kit pamanaw kan. Katay namon dahil nga babae mi ti agnanayon. Angge, pagsaritaan ta ko mga nasayati amin, love ko tarupam. Anya ko mapala ti rumbi nga pagsaritaan ta. Kuha, ilawlawag ko keng ti amin. Jakot ka sa pula ti panaglawlawag mo. Angge, nalawagan kanyak ti amin, boy. Adda babaem. Ingkaseram! Iso ti sang-sang betam no di ka sumangbet iti sabi.
Iso ti pang ipapaayamon ka di kiti masapsapula. Anghel, love ko tarupam! Nilakawakan ti love ko. Tano ko malab na kat peso. Saan ka nga agbabae? Nakitipat patulod na mamang mo. Pati siguro nakitipat patulod ni Uncle Johnny. Kat dahil ka babae, di pang ipapayam. Imbes ka na kami ka pamilyam. Sorry, naipasubo ak laing love ko. Love ko tarupam! 3 times! Ay, sorry. Pasensya ka na, naipasubo ak laing. Saan na rason na ita? Katawanan ti adupay nga sa ubuhing. Alay mo na kitaaruatan kat pumanaw kan. Tapnawan di makunkunam. Kuka mo na ita nga, Jeep. Bukod yun, di masapsapulan na. Basta tinaskin kat saan kanton nga agpakpakita pa. Panaw! Love ko tarupam, panaw! Hello, Uncle. Hello, Uncle, balasan ko. Ni Uncle Johnny daytoy. Uncle Johnny? Timawag ako kagaputa. Ang pagpakaasi ako bakil ka, balasan ko. Anya ti kahit yung asawa ng Uncle? Tinawagan nak ni Boyeng. Kut nagpagpakaasi kanyak. Ha? Ay, tulungak ka no. Tumulungak tapno makasublikin ka. Makasubli ka na kayo. Kadigiti anak yo. Lading itik, Uncle. Angim saan ko nga maawat pa ni Boyeng. Ay, sakti aking basol iti amin balasan ko. Iso nga sakti kang runaan na pakawanem. Awan ti basol ti asawam. Tasaan ko mga naaramin ni Boyeng dayjay do jak sinugsugan. Uray no sinugsugam ko mga agpaiso. Uncle, no talaga nga di na kayat, Uncle, awan ti maaramidam ko masaan ka di. Angim kinayat na met. Sa may sa Uncle kit nabayagin. Nabayag nga awang kay dituyin. Hindi ko mataawan ka na kit pinanawan na kumametin. Sarding na kumametin. Dinaramidin. Nangiman niya tinapasamang. Inkasera na ba, Uncle? Ay, kate, basar mo ti lawlawag kanyak ni Boyeng. Ay, mangipangpangtang amin tay babae balasan ko. Anya ti kayo yung asawa, Uncle? Saan nga basta-basta mapanawan ni Boyeng dahil nga babae? Ay, saan na balit umanugutan tay babae nga mangwaya-waya iti asawam? Saan na kayo nga kuriruenan? Di na to kano ipangpangta. Abi, anya ti kayo yung asawa, Uncle? Anya ti naramid yo? Ay, kwarta lagayam ti kasapulan dahil nga babae. Agim awanin ti parikot. Naareglo kon. Kat pangaasim ko mabalasan ko, tapasang bayam ko man ni Boyeng. Ay, pasang bayam mo iti balayo. Agsarita kayo, urnusin nyo ti pamilyayo. Saan nyo ka panunutan ng dahil nga babae ta? Ay, kwartalat masapul na, sakti mang sulbaran. Ikam ko man ni Boyeng iti mauding agundaway na balasan ko. Uncle, pangaasim ko mabalasan ko, ipagpagapum kanyak. Nga Uncle yo. Ay, saan nyo nga sayangan ti pamilya yo? Kaya panunutan nyo, dagita anak yo. Pagpanunutan ka, Uncle. Ay, saan mo ko mga ibaybayag, balasan ko, anak ko. Ay, kaasimod, dagita apukok, dagita anak yo. Iso nga, pasang bayaman ni Boyeng. Saan nga kaskarina, Uncle? Ay, sakti dinggam. Alata, sakti makabukada kayo. Tumulong kak na problema yo. Basta ornosin nyo, ti pamilya yo. One. Panunutek pa yan, Uncle. Sige. Alagad ang dakti trabaho. Basta, laglagi pimti ko nak. Awan ti basol ti asawam. Sakti aking basol. Agim awanin ti problema. Iso nga, pasang bayan mo ni Boyeng. Balasan ko. Sige, Uncle. Bye. Umukuok ti sa iti kaunggak gapo iti naramid ni Boyeng kasinyo nga kasladyak kumaamon ti mamakawan ken mangted pa iti sa bali agundaway. Angim nagpatulong isuna kini Uncle Johnny. Ket kasla kon konsensya nakbet ng Uncle Johnny.
Tsaka mo ano, usto ti panagriknak, nga kasla isidir natin ay tultulong na, wino ti utang mi kengkwana nga na imbaga nakem. Angim, kasanong ibaga na nga awan ti basol ti asawak, nga isut aking basol, nga puta isut ng sugsug iti asawak. Adamit buko na kapanunutan ti asawak. Kumaano kaslakin yung ore kasanot pa ng sugsug ti asin numan, di na masugsugan. Ure mano nga Uncle Johnny nga Hawaiano. No napudno tatao. Di pulos masugsugan ng ti asawag nagpasugsog. Saan lang nga na minsan no dikit intultuloy na. Sakit. Ti kayat ni Uncle Johnny nga mapasama kasilatan. Pasang bayak latan ni Boying nga kaslawan tinapasamak. Ang gaputan na areglonan, gaputan na sulbarnan, binayadan na ti babain kat okay ti aminen. Kasalong nga ron tiriknak. Natalgit to nga ron tiriknak. Nakadendenak ni Boying. Nga malaglagip konto nga. Kaliniputan na, kasaan lang ay tinaminsan. Nabiid nga panawin o dikit na bayag. Nauri nung nalpasen ti amin kit posible nga maaramid ng tumanen. Tanaminsan nga nasugsuganin. Kasano na masugsugan tumanen? Kasano amin? Aping amin nga masugsugan kay nga lalaki. Di na dultuladin yung. Dahil ito ti problema kasi yung nakulit ni Uncle Johnny, nakulit ni Boying. Aping ano ni Boying timang kulit kanya kat agpong tutak. Makagura no ni Uncle Johnny kaslang mabainak. Mabainak kapot na pampanunutik nga ado tinaitulong na kada kami aglalo kanyak. Pinagadal na, tinulungan na ti pamilya, ti anak ko. Ang nadudumakit masursuro na kingkuanan ta. Ipilit na kit din, api nga suruan na ti rignak, api suruan na ti pusok. Ado dagiti magibaga nga ipagpagapok kanong kadagiti anak mi. Ang adumid dita, dagiti kinabailan na nga. Kinabailan da, tinakisina iti asawa da, kinabailan da, nga pinadakkel, inaiwanan, insakad ti panagbiag, dagiti anak na, nga awan ti asawa na. Bala ka dandakman kasin, usto metlaeng tinaramid ko. Usto ka di tinaramid ko nga tinakderak ti pamatik, tinakderak ti prinsipyo. Nga saan nga gabuta nakautang nga naimbag anakem kini Uncle Johnny ket surutek ti kayat na nga pasang bayag ti asawa iti balay mi ket pasubliek iti biag mi nga agiina. Pamatik nga once nga inaramid ni Boying tinanglipot kanyak. Mabalin nga aramiden ng tumanen. Weno'y kakadipay iti maudi nga gundaway, maudi nga tsansa ti asawak, tapno agbalbaliw, ken ipeksana weno ipakita na ti panagbabawi na, ti naramid na nga pananglipot kanya. Tulungan dakman, iwanwan dakman pangaasiyo. Kaya yun akong diagyaman, kadagiti amin nga makaited ti balakad kanya, kadagiti makarelate, anyat inaramid yu iti kasin. Kasin yung kasano ka diti agbalin nga na ibtur. Iti sugsug ken sulisog. Amok nga may saka kadigiti makasungbat kadayta. Kaya nagyaman akmet, ti laing mo ken anos mo nga nung ornos nang ibasa ken nang idrama to'y pakasaritaan ti parikot ko iti biyag sapay ko maadda na ibati na nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biyag kadag iti padak nga nagbuya ken nagdengeg. More power to your program. Sabi ko matado pa iti matulungan nyo agpro problema kas kanya. God bless everyone. To'y maburburiburan ti panunot na
Angge, iti San Nicolas, Ilocos Norte.